Pessoal, novidade, novidade pa nhos tudo. Sábado, dia 19 de janeiro, AVB Pro e Duco de Ben Pro apresenta primeiro grande show des ano 2013 na discoteca Glow com vários artistas de momento. Boa. Cima, Tony Fica, Kid e Suzy, Xenu, Catuta Branca, Ligêmea, Duco CV e Soraya. Zé Luiz, DJ Jair e DJ Reinaldo. Boa. Discoteca Glow, Panhos Poritigana, tá fica na Rua Fontana, número 44, Zona Industrial de Coroio. E pra quem é que sabe, tá fica atrás de onde ando. Tout pour moi, Boa. baby, tout pour moi. Quem não esquece, a cusa purifica mais. Boa. Boa! Tem a apresentação de DVD de Queridos Amigos, volume 2. Boa. Entrada no espaço é a partir de 23 horas. Homem 10 0, mulher 5 0, com nome na guest list. De maneira que não papel comigo, cara vai evitar. Mais informação no tem DVD de Queridos Amigos, volume 12 na entrada, com preço especial. Para tudo alguém, um preço de revenda. Para mais informação, liga para 96 460 5783 ou 96 92 20089. Que estamos morando, que está, que estamos fogando, buscando. No bem, no bem, no bem, no bem, no bem, no bem, no bem. Ganhos fica na casa, 19 de janeiro, na discoteca Glow. Testa tudo. Boa! AVB Pro, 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 Pro. Do Cujabem Pro, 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 Pro. Boa! Boa.